Социалон контрактимӕ куыст апарахат кӕнын, ног куысты бынӕтты тыххӕй инвестицион проекттӕй пайда кӕнын, куыстдӕттӕн армукъатӕ аразын ӕмӕ ахсджиаг куыстуӕтты архайдмӕ хъус дарын. Ахӕм уынаффӕтӕ ӕххӕстгӕнӕн органтӕн радта премьер Дзанайты Барис куыстдӕттыны фарстаты фӕдыл ӕмбырды рӕстӕг. Профилон комитеты сӕрдар Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй 2021 азы республикӕйы ӕххӕст кодтой дыууӕ паддзахадон программӕйы. Сӕ нымӕц 2000 къаддӕр фӕци. Уымӕй уӕлдай цӕрджыты хицӕн категоритӕ райстой профессионалон ахуырад. Социалон контракты ӕххуысӕй куысты ныллӕууыдысты 300 цӕрӕгӕй фылдӕр. Регионы дарддӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ дӕр. Сегодня у нас планы есть. Намечены все мероприятия на 2023 год, должны в полном объеме быть все выполнены качественно и в срок. Особое внимание уделяет трудоустройству выпускников образовательных организаций и граждан с ограниченными возможностями здоровья. Мы эту тему не раз поднимали на наших совещаниях. Я попрошу максимально подключиться к этой работе всем, потому что люди с ограниченными возможностями у нас как-то остаются всегда на втором плане. Поэтому здесь нужно работать больше и с предпринимателями, и работать с предприятиями, чтобы максимально оказывать все те условия для комфортной работы наших граждан.